Ferma. Šibaj gori naprijed. Porta, pogodio se. Dođi, porta. Ranija sam ovu Jarebicu. Ne znaš za prvu, znaš za drugu. Porta. Porta. Dođi točno kod hranilice, aj ranija sam Jarebicu tražim je. Je li uvatio? Ajde Vlade, aj. Evo ne znam, tražim. Ajde, porta. Ajde. Porta. Ode negdje pala, jel tako? Ne odat. Evo ovdje bi trebala biti, ovdje ima traga. Porta. A zavrtija se, svidi ono. A di je bajo jamate? Porta. Daj. Ja, biže ona na noge ako je ranjena. Porta. Porta, mali porta. Porta. Evo ga, ušao miris. Porta. Ajde. Šta je, izgubio si opet. Porta. Ajde. Je, odradija lipo u pizdu, mate. Ha? Jel vam? Porta. Ovdje bit će. Porta. Evo ferma. Može poleti, znaš. Ali ako je živa ne diraj. Mrtva je. Živaj. Porta. Bravo Atila moj. Bravo, porta. Zgrabi je. Će ona tebe zajebavati. Pa di će odletiti? Porta, bravo grande. Bravo. Evo ga. Porta. Ušla mu ovdje. U glavu sam je pogodio. Porta. Bravo, porta. Neka se žesti, ovo mu je dobro. Porta Atila, porta mali. Znaš koliko mu ovo vridi ranjena divlja sada. Porta. Nije, ne znam. Porta. Atila. Porta mali, porta. Amo će ovamo doći.
Bravo mali, porta, porta. Bravo, bravo, porta, porta, porta. Porta, bravo Atila. Dođi, dođi, bravo. Bravo. Bravo Atila. Bravo. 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 Pusti, pusti, bravo. Mlada, jel? No pridrži. Viš di se pogode ugla. Nije mlada koka. Stara koka. Gdje? Lijepo. Bravo. Bravo, Miško. Kako je odradio lipo. Samo početka do kraja. Evo. Kako povuče tam. Eto Franjo, dalmatinska revica. Daj smješak malo, aj. Za Sinišu Matejku, aj. Pozdravimo ga. Bog Siniša.